Пии аймаандағы Табатағы ортымах школада «Минің чир-суғҷым — матыр» аттығ тоғазығ иир ирткен. Аны Илбек Чиңіс кӱніне чарыдып, школанаң хада пірге иртірген Пии аймааның прокуратуразы паза ӱгредіг устанызы. Аның ӧӧн пӧгіні — чиит тӧлге пістің хазнабыс позының матырларынаң сабланчатханын паза Чиңіс хаҷан даа пісте полчатханын чарыт пирерге. Пу школада ол Украинада махачылар ӧлімінең чат халған кічіг сержант Дмитрий Шуктерековха чарыдылып апарылған. Мында Дмитрийнің туған-чағыннары аарлығ аалҷы полғаннар. Олар пеер Ағбан городтаң килгеннер. Пастап чааҷының чуртас чолынаң таныстырғаннар. Ол кӧп палалығ сӧбіреде ӧскен. Аның пір харындазы паза ікі хыс туңмазы пар. Іҷезі чуртастаң ирте парыбысхан. Дима тоғыс класс тоозып, Ағбандағы училищеде тимір хабыстырҷаң усха ӱгренген. Армияда служба ирткен. 28 сентябрьде 2022 чылда ол мобилизацияға хабылған. 16 июльда 2023 чылда чаалазығ парчатхан туста аның чуртазы ӱзіл парған. Аның Махачыланыс ордені ӱреен соонда пылтыр туған-чағыннарына читірілген. Тоғазығда ол позы суурған видеоны кӧріп аларға оңдай пирілген. Хакас оолына кічігдең ала чахсы кізі поларға, улуғларны улуғлирға, кічіглерге полызарға сӧбіреде іҷе-пабазы кӱстеп турған. Ол пасталығ класстардох улуғ ӧс парза, нандырығлығ поларға сағынған. Анаң ол пӧгінін чуртаста толдыр салған. Пастағы класстаң сығара, пастағы класстаң тӧрт класс читіре ӱгреткен Нина Петровна. Пӱӱн ол сағысха кирген, хайдағ ол полған кічігде. Ағыл килген пічік, хайда ол пасхан. Кічігде ол хынған поларға охранник. И Нина Петровна тіпче, ол позының сағызын толдырған, полча, полған охранник позының чирінің. Чир-суғҷы матырларға чарыдылған тоғазығда араласханнар 8-9 класстардағы ӱгренҷілер. Анаң оларох чіли хаҷан даа Дима парта кистінде одырған. Ол уғаа ӧткін, че олох туста амыр пала полған тіп таныхтааннар аның ӱгретчілері. Тоғыс класс тоозып парыбысханда даа школазар ӱгретчілерінең тоғазарға кил парҷаң. Пу аның ікінҷі ибі полған. Мында аны чахсы таныҷаңнар. Амды оларох ағаа, матыр оолға, поғдархапчалар. Сын чуртаста ол пабазының турыстығ оолғы полған. Туңмаларына кӱстіг харындас. Хада хонғанына паза палаларына пик чӧлег. Дмитрийнің пастағы хонағында ікіс оолахтар ӧсче. Ікінҷізінде, тізең, оолах паза ікі частығ хызыҷағы халған. Чир-суубыста амыр чуртас полар ӱчӱн неофашизмнең кӱрезіп, постың тынын аябинчатхан матырлар хаҷан даа араласты. Дмитрий Шуптереков ідӧк позының чонына паза ӧсчеткен тӧлге чарых кӧзідім полып халар. Средний класстарда ол ӱгренген, аның классный руководителі полған Шушлебина Наталья Александровна. Пӱӱн ол сағысха кирген, хайдағ ол кізі полған уже кӧмес улуғарах ӧс парыбысханда. Ол ирте, 15 частығда іҷезі чох халған. Полысчаң ол, мағат полысчаң ол туңмаларынға. Кӧрҷең олардың соонҷа, ӱгреністерінің соонҷа кӧрҷең, полысчаң класстағыларынға. Аны прайзы тіпчелер, что уғаа мағат кізі, чахсы кізі полған. Илбек Чиңіс кӱні алнынҷа мындағ тоғазығ иирлер Пии аймааның пис школазында иртірілгеннер.